Mbuo souv duqv nor, mbuo souv jienv mbuo baaux mbuo nyei dorn diuh nzung oc. Da'yietv diuh nzung ninh gorngv heuc mbuo daaih oc. Mienh muoz yietc zungv aac, mbuo gunv daaih oc. Baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh weic zuqc wuov yiem Ziouv Tin-Hungh mbuo cingx daaih maaih wuov njien-youh orn-lorqc oc. Hnangv naaic mbuo, naaiv nzung ninh gorngv heuc mbuo, meih mbuo dongh buangh zuqc kouv naanc, maiv dungx ngaih oc, maiv dungx ngaih, zuqc bun kuonx hnyouv oc. Mbuo daaih lorz Tin-Hungh se weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh mbuoqc horngh, mbuo maaih haaix nyungc ninh yaac daaih tengx mbuo. Mbuo ih ndorm bieqc naaiv daaih mbuo dorh jienv mbuo nyei you-zauh daaih, mv baac Tin-Hungh ninh gorngv ninh oix bun mbuo nyei maengc duqv maaih heng nyei oc, duqv heng nyei, kuh longx oc, kuh yiem nyei. Hnangv naaic mbuo yietc zungv gapv hnyouv wuov baaux diuh da'yietv nzung oc. hnangv nor mienh waac hnangv nor gorngv, with, how do you say it? Help me out, guys. Make room, mbenc dorngx, right? Yeah, so mbenc dorngx, bun Tin-Hungh longc mbuo zoux gong oc. Hnangv naaic mbuo se lay down everything that we have, all our burden, everything we surrender to Him, and we make space for Him, we make room for Him to work in us so that we can serve Him in the ways that He would want us. And so what this song is called is, it says, "Make room." Siang nyei mv baac hec duqv hoqc nyei, so mbuo caux jienv mbuo baaux. Maaih nyei fai? Maaih nor bun sin oc. Jiez sin mbuo hneiv zipv mbuo. Yiem zungv nyei yaac fih hnangv nyei oc. Hneiv zipv mbuo yietc zungv mingh ndorm siang-sieqv nor, hneiv zipv mbuo yietc zungv caux jienv ceng Tin-Hungh. Maaih dauh, maaih dauh yaac laengz zingh Tin-Hungh. Siang nyei maiv maaih, dingh laaih nyei dauh nqaang maaih nyei. Yie dingh laaih nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv mbuo baengh orn nyei duqv nzuonx daaih ceng Tin-Hungh mingh zaangc mbuo. Laengz zingh oc, mbuo ganh nyei buonc. Tin-Hungh hnangv nor dorh mbuo, hnangv nor goux mbuo yietc norm leiz-baaix hnoi. Naaiv mbuo a'hneiv haic, laengz zingh Tin-Hungh mbuo ganh cuotv qiex fai yiem hnyouv hnamv jienv ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv mbuo daux gaux oc, laengz zingh Tin-Hungh. Ceng jienv mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih gengh longx haic wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Yietc liuz goiv yienc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, dorh yie mbuo nyei ziangh maengc wuov dauh Ziouv. Laengz zingh yie mbuo nyei qiex, yie mbuo nyei qaqv yietc zungv yiem meih bun yie mbuo, bun yie mbuo yietc zungv njien-youh nyei, baengh orn nyei, yietc zungv ih muonz, bun yie mbuo ih muonz jiez sin daaih mbenc jienv hnyouv daaih gapv zunv, yie mbuo longc mbuo nyei hnyouv fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Bun yie mbuo nyei hnyouv maiv hnamv haiz, maiv mingh haiz, bun yie mbuo yietc zungv ih zanc zueiz jienv naaiv nyei muoz-doic nyei hnyouv, bun yie mbuo liepc dingc yie mbuo nyei hnyouv, gengh zunv dingc yie mbuo nyei hnyouv, oix longc nzengc yie mbuo nyei hnyouv fu-sux meih, ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh dauh Ziouv nduqc dauh hnangv. Laengz zingh Zaangc Diex, laengz zingh ceng meih, ceix en, ceix fuqv, ceix qaqv, ceix qiex bun yie mbuo gaux tauv ih ndorm yie mbuo yaac duqv juangc jienv dorh yie mbuo naaiv deix sing-qiex fongc horc bun meih. Zaangc Diex, meih yaac muangx duqv haiz yie mbuo, tov meih muangx duqv haiz yie mbuo naaiv deix qiex, mbuo norm ziangh hoc weic fu-sux meih laengz zingh, ceix en ceix fuqv bun yie mbuo ih zanc yie mbuo a'hneiv nyei dongh yie mbuo, meih bun yie mbuo nyei zinh nyaanh yie mbuo yaac liouh jienv taux ih ndorm dongh yie mbuo gapv jienv oix yiem jiu-baang zoux nyei gong yietc zungv meih bun yie mbuo yietc zungv horpc zuqc hnangv haaix nor zoux longc naaiv deix zinh nyaanh meih bun yie mbuo haih longc duqv horpc. Laengz zingh Zaangc Diex nyei en oc, ceng meih aengx ceix fuqv bun yie mbuo yietc zungv dauh aengx baengh orn nyei yietc zungv dauh aengx jiex yietc norm leiz-baaix. Laengz zingh bun yie mbuo norm-norm ziangh hoc yiem meih nza'hmien taux duqv ceng meih, taaih meih. Maiv gunv yie mbuo yiem haaix mingh haaix, buatc haaix nyungc yietc zungv bun yie mbuo jangx zuqc meih nyei en, meih ceix daaih nyei nyungc-nyungc bun yie mbuo haih duqv ceng meih. Laengz zingh ih zanc yie mbuo zorqv deix ziangh hoc fongc horc yie mbuo nyei ziangh hoc bun meih dauh dorh yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh mbuo aengx maaih dorh ninh guanh nyei bieiv naaiv bun cing mbuo, mbuo maaih jiu-baang njiec jienv mingh. Muoz-doic mbuo zungv baengh orn nyei fai? Baengh orn nyei. Mbuo daaih gorngv, zuqc jangx jienv gorngv gauh sueih deix mingh. Aa, ninh mbuo gorngv oix zungv mbuo da'faanh daaih zoux leiz-baaix daaih ndaangc deix daaih zueiz nza'hmien, liuz nqa'haav yie zueiz, mbuo nqa'haav mbaih jienv mingh, yie ndorm buatc zueiz duqv nzueic nyei lorqc. Baac lorqc daaih hnangv nyaanh waav nor. Mbuo jangx jienv hnangv nor, liuz dongh wuov ninh mbuo an aiv nyei wuov deix wuov, gorngv buatc mv gaux nor, ninh mbuo ganh hietv aiv hnangv, mbuo daaih taux mv zuqc aengx taux aiv jiex daaih oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo New Gen, mbuo nyei New Gen wuov deix dorh duqv nzung longx haic. Ninh nyei nzung maaih jienv mbuo mienh nzung aengx caux janx-nzung faan daaih oc. Diuh diuh nzung maaih a'leiz aqv. Zengc jeiv yaac jang mbuo baaux janx-nzung diuh ninh gorngv, Make room for you and do whatever you want to do. Mv joux waac naaiv gengh maaih leiz longx nyei, bun mbenc mbuo nyei maengc, bun hnyouv bun Ziouv, sueih Ziouv longc taux wuov Ziouv Yesu zoux Ziouv diuh yaac fih hnangv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nor, mbuo aengx juangc jienv zoux daaih hoqc deix Ziouv nyei doz, ninh nyei kuv waac. Jiex daaih norm leiz-baaix hnangv daaih mbuo duqv longc ziangh hoc lauh nyei hoc, wuov ndau fin-saeng Michael ninh njaaux duqv muonc nyei, gorngv taux mbuo haaix nyungc dorh daaih dingh mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hnyouv duqv kuh yiem. Mv baac beiv taux yietc nyungc wuov benx nyanc hopv nyei jauv oc. Duqv hoqc longx nyei hnangv daaih mbuo jangx duqv camv nyei. Baac norm leiz-baaix yie oix longc ziangh hoc aengx ganh hnangv deix se mangc gaax, zuqc yie zinh nzunc baac naaiv daaih daan Ging-Sou nor, maaih deix jiex ndaangc ziangh hoc mingh. Baac yie mangc gaax mingh duqv haaix hnangv, ih ndorm mbuo aengx maaih buonc caux Ziouv juangc dieh nyanc singx hnaangx. Hnangv daaih mbuo yaac mbenc jienv hnyouv nyei oc. Mbuo mbenc mienh yaac mbenc ziangx jienv naaiv dieh. Baengh orn taux meih mbuo yiem nzung nyei mv deix muoz-doic mv duqv daaih, fu-sux Tin-Hungh, meih mbuo jangx taux meih mbuo, mv baac maaih buonc meih mbuo bieqc daaih duqv juangc jienv caux mbuo yiem naaiv fu-sux Ziouv, gengh longx haic. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo. Ziouv aac, yie mbuo a'hneiv yaac laengz zingh meih, yie ziangh jienv Tin-Hungh. Meih dongh yie mbuo nyei maengc, hnoi-hnoi muonz-muonz yie mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Laengz zingh haic Ziouv goux jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, zanc jiex zanc. Taux ih hnoi leiz-baaix nyei hnoi, meih yaac dorh yie mbuo mv gunv tiuv ziangh hoc mingh mv baac bun meih hnamv Ziouv nyei muoz-doic nyei naamh nyouz jiez sin nziouv nyei daaih mbenc hnyouv, mbenc ziangx duqv daaih taux naaiv leiz-baaix, yie mbuo juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei ndorm. Tov cing-nzengc nyei Singx Lingh tengx yie mbuo bieqc hnyouv taux meih nyei cing-nzengc nyei doz, bun yie mbuo hnyouv mv dungx hnamv fai guaax taux ganh dingc, mv baac yie mbuo mangc jienv yiem naaiv ceng daaih weic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv bun yie mbuo yietc norm leiz-baaix hnoi-hnoi duqv bieqc cuotv mingh daaih maaih qaqv zoux gong, lorz nyanc lorz hopv, mingh haaix norm dorngx Ziouv yaac caux mbuo yiem, caux mbuo mingh. Mv baac leiz-baaix hnoi nyei hnoi nyei ziangh hoc yaac gengh coqc nyei, bun mbuo nzuonx daaih gengh hnangv jang mbuo faaux nqa'haav laai diuh nzung nor, bun yie mbuo hnyouv nzieqc nzingx nyei, muangx Ziouv nyei doz yaac gan longx Ziouv Tin-Hungh, fungx yie mbuo maengc bun Ziouv, dongh yie mbuo hnyouv haaix norm dorngx kungx, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo dingh meih nyei waac taux haaix norm dorngx, bun yie mbuo hnyouv njien-youh kuh yiem nyei oc. Dorh sic Ziouv, mbuo daux gaux yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Waac naaic, gaax mbuo zoux haaix nyungc yie oix zuqc mingh leiz-baaix? Why do I have to go to church? Mbuo hnangv nor naaic jiex fai hnamv jiex, zoux haaix nyungc yie zuqc sienx Tin-Hungh daaih mv ziangx, gorngv zuqc mingh zoux leiz-baaix. Maaih deix mbuo haiz gorngv sienx Tin-Hungh daaih mbuo yaac zuqc jiex leiz. Mv jiex leiz mv gaengh dorng jauv, mbuo mingh jiex leiz. Yaac sienx Tin-Hungh daaih yaac gorngv zuqc mingh zoux leiz-baaix, zuqc hnyouv ga'naaiv hnangv zinh ndaangc wuov mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev nor, mbuo daaih haaix zanc mbuo qiemx zuqc nor, mbuo heuc sai mienh fai zuqc mienv mienh daaih tengx mbuo zuqc mienv. Mv baac sienx Tin-Hungh naaic daaih fih hnangv hnangv nor fai yaac mv hnangv nor. Mbuo sienx daaih yaac da'faanh yie maaih dorngx mun fai maaih dorngx gouv, yie jouh ninh, yie lorz ninh hnangv. Liouc mv hnangv nor, yaac gorngv oix zuqc zanc-zanc daux gaux. Liuz gorngv zanc-zanc oix zuqc mingh zoux leiz-baaix naaic, zoux hnyouv ga'naaiv zuqc hnangv nor. Zoux hnyouv. Ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc naaiv se mv ndongc haaix ndaauv, mv baac yie zorqv cuotv yiem wuov Billy Graham, hnangv daaih mbuo hiuv duqv nyei, Billy Graham nyei, ninh gorngv taux zoux leiz-baaix jauv hnangv nor, ninh mbuo buatc maaih leiz. Da'nyeic nzunc dorh zuqc wuov, mbuo mingh mv dorng naaiv deix nzunc daaih mborqv mingh. Deix mbuo nyei waac naaic se gorngv zoux nyungc mbuo zuqc mingh leiz-baaix. Naaiv mbuo oix gorngv mingh nza'hmien gorngv mingh leiz-baaix nyei leiz. Waac naaic, yie zuqc mingh leiz-baaix cingx daaih benx sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei fai? Gorngv yie mv mingh nor, mv zeiz sienx Tin-Hungh mienh fai? Naaic hnangv nor. Deix mbuo juangc jienv hoqc mangc gaax, Ging-Sou gorngv mbuo, maaih deix gorngv meih mv hingh zoux leiz-baaix nor, meih yaac gengh waaic aqv. Mbuo haih jiex hnangv nor nyei. Meih mv zeiz sienx Tin-Hungh mienh, meih mv hingh zoux leiz-baaix naaic, haiz mienh gorngv jiex hnangv nor nyei. Maaih deix yaac, ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix sienx Tin-Hungh nyei mv baac ninh mbuo mv oix mingh zoux leiz-baaix. Haiz hnangv nor gorngv mv zeiz, mv gaengh sienx Tin-Hungh. Liuz daaih yie mbuo hnangv mbuo zanc-zanc zuqc mingh zoux leiz-baaix, ninh gengh mv maaih ziangh hoc. Naaiv nor maaih camv nyungc reason mv baac mbuo mangc deix dien hnangv oc. Dau mv joux waac gorngv, maaih yietc nyungc yiem Ziouv nyei m'zing mangc haih benx sienx Tin-Hungh mienh se hnangv naaiv oc. Ganh zuqc maaih sienx fim zipv Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv. Ging-Sou naaiv gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic nyei, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Do I have to go to church to become Christian? Mv joux waac answer wuov A, gorngv, only one thing is necessary in God's eye for us to come to become a Christian, and that is our personal faith and trust in Jesus Christ as our Lord and Savior. The Bible says, if you declare with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead. Hnangv nor se duqv njoux aqv. Mv zeiz gorngv mingh leiz-baaix duqv njoux. Meih zipv Yesu zoux meih Njoux Ziouv, longc hnyouv sienx nyiemc gorngv meih ninh daic mingh aengx haih nangh daaih Ziouv, meih ziouc duqv njoux aqv. Mv zeiz gorngv mbuo mingh leiz-baaix daaih duqv njoux. Mv joux waac dau naaiv. Hnangv nor mbuo jiez sin zoux jauv nzengc aqv, yie daaih nyiemc Yesu zoux Njoux Ziouv. Mv zuqc yie naaiv. Baac naaiv dau gorngv duqv njoux nyei jauv hnangv, mv zeiz gorngv dau taux wuov mbuo hnangv nor ceix mbuo nyei lingh wuonh hlo. Tin-Hungh maiv oix mbuo souv dingc nyei sienx fim, sienx dingc daaih hnangv nor sienx liuz duqv aqv. Mv baac Tin-Hungh nyei eix se oix mbuo hlo henv yiem mbuo nyei sienx fim. Jienv nyei yietc diuc jauv bun mbuo haih hlo se oix zuqc caux sienx nyei mienh maaih jiu tong. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mv zeiz gorngv mbuo sienx daaih liuz aqv, daaih hnangv naaiv nyei sienx yaac mv zuqc njoux yaac mv zeiz nor, mv baac mbuo zuqc caux mbuo sienx nyei mienh ndorm muonz maaih jiu tong, hoqc lingc hiuv taux Tin-Hungh nyei eix, bun mbuo maaih dorngx zuotc, liuz bun mbuo haih hlo, mbuo nyei lingh wuonh haih hlo jienv mingh. Zoux leiz-baaix gapv zunv fu-sux Tin-Hungh naaiv se yietc nyungc haih ceix mbuo nyei lingh wuonh bun mbuo haih hlo jienv mingh. Mv zeiz gorngv sienx daaih yiem jienv wuov hnangv, liuz mv mingh zoux leiz-baaix. Gorngv hnangv nor, mbuo gorngv mbuo longc hnyouv sienx nyei lorqc, mbuo gan longx Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac mv maaih dorngx zuotc nor, deix baav mbuo buangh zuqc aqc qangx taux mbuo nyei maengc, mbuo mv lamh dorngx nyei. Mbuo maaih jiu-baang doic, mbuo zuqc juangc jienv ceix doic faaux. Tin-Hungh nyei eix se hnangv nor, mv oix mbuo gorngv sienx gaax ninh hnangv, zuqc mbuo yiem jienv wuov mv mingh zoux leiz-baaix, zuov taux mbuo buangh zuqc sic nyei daaih lorz. Fai dongh wuov mingh zoux leiz-baaix se dongh yie sienx zuqc Tin-Hungh nyei ziangh hoc yie mingh. Mv mingh nziex jiu-baang mienh buatc mbuo lauh mv mingh nor, deix maaih hnyouv mbuo yaac mv oix tengx mbuo fai. Gorngv hnangv nor hnamv nor, bun yie nor, mbuo hnangv nor hnamv bun yie nor, mbuo hnamv dorngc aqv. Mv daaih nyic nzunc zoux leiz-baaix, yie haiz daaih mbuox taux yie yaac tengx nyei. Mv baac hnangv nor naaic mbuo haiz wuov, mbuo daaih oix hnangv nor yiem nyei fai? Mbuo daaih oix hnangv nor yiem, gorngv yie maaih taux, yie maaih hnyouv daaih maaih jiu-baang mienh tengx nyei. Yie mv maaih, yie daaih hnangv nor yiem, yie ganh hnangv nyei mv zuqc lorz haaix dauh Mbuo nyei maengc daaih oix hnangv nor yiem fai? Mv baac Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc gapv zunv. Mbuo hnangv gaax yietc norm leiz-baaix maaih siec hnoi, bun nqoi daaih longc, bun nqoi daaih longc, haaix nyungc haih tengx duqv mbuo, tengx duqv mbuo. Hnangv yiem Ging-Sou naaic mbuo koi daaih doqc mangc aqv. Maaih ziex nyungc jauv gorngv, longx nyei, waaic nyei, ciouv nyei, horpc nyei, yietc zungv yiem wuov deix. Mv baac meih daaih longc gaax, meih longc hnangv nor, hnangv nor longc yiem meih nyei maengc. Mv zeiz gorngv wuov, buatc yietc norm dorngx mv horpc nor, mv jienv norm dorngx. Jiu-baang maaih, fin-saeng nyei maaih horpc nyei mv baac, jiex daaih wuov nziex maaih mv baac, se gorngv norm jiu-baang mbuo daaih bun Tin-Hungh dorh nyei maengc, cau mv dunh yunh mv baac cau daaih gauh horpc deix oc. Mv baac mv dungx laaix naaic, mbuo za'naaic mv mingh leiz-baaix, liuz ziouc bun mbuo sienx fim ndortv. Zuqc hiuv duqv gorngv ndie-dorngh naaic daaih wuov baengc mienh yiem, leiz-baaix dorngh naaic daaih senior nyei mienh mingh yiem, mingh wuov fu-sux Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mingh taux leiz-baaix dorngh wuov deix naaic dunh yunh nzengc, mv zeiz wuov, mv dorngc mienh daaih dorngc nor. Mv baac yietc diuc wuov kaux yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh. Jiu-baang maiv daaih goiv nyei ziangh hoc maiv maaih haaix dauh oix mingh. Dongh a'hneiv oix buatc jiu-baang maaih jaax se Saadaan hnangv. Dongh wuov mbuo hiuv duqv gorngv norm jiu-baang maaih diqv jaax, diqv jaax mv horpc jienv yiem nor, daaih deix lorqc, mv oix mingh lorqc. Mv baac se gorngv daaih hnangv nor mv dingh liouh nor, hnangv ih zanc naaiv Sacramento naaiv yaac maaih camv norm jiu-baang, Janx nyei yaac maaih. Mbuo mangc gaax haaix norm zeiz duqv mingh sienx fim nor yaac duqv mingh wuov. Mv zeiz heuc mbuo gorngv zuqc daaih dingc mbuo naaiv, mv baac lorz dorngx ceix mbuo nyei sienx fim, bun mbuo maaih lamh hnamv, laanh ceix laanh. Mv dungx yiem dingc. Yaac mv dungx gorngv mingh wuov norm dorngx, mingh gorngv yietc joux waac mv horpc, mingh ganh norm dorngx, mingh taaih daaih dongh wuov. Daaih maaih mv horpc, ndopv mbuo lorz duqv dunh yunh nyei jiu-baang. Mv baac norm jiu-baang ninh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei, ninh maaih nyiemc dorngc nyei, nyiemc mau nyei. Mbuo lorz hnangv nor mv baac duqv nyei oc. Mv zeiz gorngv kungx ceng-hlo gorngv yie ganh zuqc. Yie souv jienv naaiv taan Ging-Sou mv baac yie yietc dauh daaih zuiz-mienh, se Tin-Hungh longc yie yiem ninh nyei nza'hmien taan nyei waac, mv zeiz gorngv yie dunh yunh. Weic meih duqv buatc jiex liuz ziouc laaic duqv norm jiu-baang aqv, daaih hnangv nor daaih waaic, yie daaih mv mingh aqv. Yie haiz mienh deix nor dorng jaa longc auv longc nqox liuz gorngv, gaux yaac mv longc, yie naaiv mingh duqv yietc nzunc nyei jamv fingx aqv. Nzunc baav mbuo mingh gau naaiv jiu-baang duqv buatc hnangv wuov liuz, gaux yaac mv mingh aqv, mv jiu-baang yie dingc aqv. Mv baac mv daaih daaih hnangv nor, yaac mv zeiz fih hnangv nzengc oc. Maaih deix se mv fih hnangv nor, gunv wuov kaux Tin-Hungh nyei qaqv deix jienv oc. Hnangv nor mbuo zuqc nyiemc gorngv mbuo se maaih, mv baac oix zuqc nyiemc gorngv maiv maaih yietc norm leiz-baaix mienh haih dunh yunh nzengc. Mv baac se gorngv bun Giduc yiem jiu-baang nyei mbu'ndongx fiem, maengc ziouc haih maaih horpc fiem dongh eix nyei hnamv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, oix zuqc longc Giduc bun daaih nyei baengh orn gunv meih mbuo nyei hnyouv ni. Mv zeiz longc yie ganh nyei hnyouv gunv yie ganh, mv baac mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc bun ninh nyei baengh orn. Mbuo gorngv ei mbuo ganh nzuqc baav mienh zoux dangv horpc naaic gengh haaix mbuo hmien norm ziangh hoc aqv. Mv baac naaic nyei eix nyei ga'qiex. Mv baac Giduc nyei eix naaiv mv zeiz hnangv nor. Ninh nyei eix gunv mbuo hnyouv, mbuo hnyouv ndaauv nyei. Weic bun meih mbuo maaih naaiv nyungc baengh orn, Tin-Hungh ginv meih mbuo daaih benx yietc norm sin nyei. Naaiv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo ganh nyungc yiem biauv naaic, mbuo hnangv nor haih caux ganh dauh benx norm sin. Se mbuo caux jienv mbuo jiu-baang muoz-doic benx yietc norm sin, gapv jienv ceix sienx fim laanh tengx laanh. Kangv gorngv haih jangx jienv oc, mbuo sienx kaux Giduc daaih, mbuo maiv daan caux ninh nitv jienv doic hnangv. Mbuo yaac zuqc caux sienx nyei mienh nitv jienv, weic zoux kuv sic laanh tengx laanh. Naaiv Ging-Sou gorngv, mbuo yaac oix zuqc hnamv mangc gaax hnangv haaix nor zoux kuv sic, yietc se hnangv haaix nor zoux kuv sic laanh tengx laanh. Mbuo yaac oix zuqc hnamv mangc gaax hnangv haaix nor haih tengx laanh, yietc se hnamv laanh. Tengx laanh se yietc se hnamv laanh, yietc se zoux kuv sic. Njiec mingh wuov kang ninh gorngv, oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc benx nor. Zoux leiz-baaix naaic mv baac zuqc benx, zuqc maaih in nyei. Hnangv mbuo buov njaatc lauh nor benx in aqv, buov in lauh benx buov in, zuqc buov in. Mba'biauz lauh daaih zanc njiec jienv nduov mba'biauz, baaux lomh camv daaih zanc baaux jiex lomh. Meih zoux nyungc camv naaic benx wuov nyungc nyei in. Gorngv meih daaih zanc naaic mingh zoux leiz-baaix nor, meih daaih hnangv jangx wuov, meih nziex gorngv daaih nyei jueiv nor, daaih taux zoux leiz-baaix ziangh hoc daaih hlaau jienv mbuo zuqc zoux leiz-baaix, mbenc hnyouv zoux leiz-baaix oc. Mbuo zuqc nzunc gorngv oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc benx. Guangc benx mingh nor, haiz leiz-baaix nyei hnoi mbuo mv benx zuqc mbuo. Yie mingh wuov ganh norm dorngx wuov bung naaic yie mingh gueic mingh. Leiz-baaix hnoi naaic mv gueic, yie mingh wuov bung. Mv gunv mingh hei fai, mingh buangh doic fai, mingh ganh party fai, mingh mba'biauz fai, mingh gemh fai, mingh haaix dauh baac, yie mingh gueic wuov bung naaic, norm hnoi naaic, yie mingh leiz-baaix naaic yie daaih mv gueic. Maiv maaih zoux yie daaih mingh. Mv baac mbuo heuc mbuo oix gueic naaic gueic daaih leiz-baaix dorngh, mv dungx gueic mingh ganh bung, weic zuqc mv hnoi benx Ziouv nyei hnoi, Ziouv liepc daaih nyei hnoi. Mbuo zuqc nzuonx daaih, mbuo zuqc mingh. Yie za'gengh yietc deix yaac maiv kungx. Dingh gong hnoi yie oix zuqc hitv deix kuonx. Mv baac yie hiuv duqv Ziouv yaac caux yie yiem nyei. Maaih hnangv nor hnamv nyei fai gorngv taux zoux leiz-baaix hnoi, yie gengh wuov hnoi-hnoi zoux jienv gong mingh, maiv yietc hnoi duqv dingh. Taux dingh gong hnoi naaic yie dingh mingh zoux gong aqv. Naaic yie gengh, yie maaih camv nyungc zuqc zoux, yie maiv mingh leiz-baaix dorngh. Mv baac yie mv mingh aac, yie hiuv duqv Tin-Hungh daaih caux yie yiem nyei. Janx waac gorngv, I'm very busy during the week and I need my weekends to relax. And anyway, I can feel God's presence. Gengh wuov, yie deix mv kungx. Mv norm hnoi naaic benx nyei hnoi, mv zeiz benx Ziouv nyei hnoi, yie zuqc hitv kuonx. Se mv dorngc oc, gaax mbuo mangc gaax Ging-Sou mv baac hnangv nor nyei gorngv, Baulo, wuov Yesu gorngv, mbuo sienx zuqc maaih qangx hitv kuonx yaac oix duqv siang-jaav. Yesu ganh yaac maaih qangx oix zuqc yiem lengh nyungc camv nyei dorngx. Maako Sou 6 zaang 31 gorngv, weic zuqc mienh camv haic, mingh mingh daaih daaih, Yesu mbuo liemh maiv maaih qangx, maiv maaih ziangh hoc nyanc hnaangx. Yesu ziouc mbuox sai-gorx, mbuo ganh mingh lengh nyei dorngx ziouc duqv deix kuonx aqv, ziouc duqv hitv deix kuonx aqv. Hnangv naaic Yesu ninh ganh yaac maaih qangx ganh lengh nyei dorngx. Ninh mv caux jienv ninh nyei sai-gorx mbuo wuov yaac maaih, maaih deix ninh ganh yaac diev dorh ninh sai-gorx mingh lengh. Mingh lengh naaic maaih hnyouv leiz. Mingh lengh mbuo ganh duqv qangx caux Zaangc Diex jiu tong, mbuo mangc Ziouv Yesu nyei leiz naaic, duqv Tin-Hungh nyei qaqv, Singx Lingh nyei qaqv deix. Yiem jienv mienh camv mienh zoux mienh maaih ziangh hoc mbuo mv maaih qangx kungx zoux gong zoux nyungc zoux nyungc tengx dauh dauh. Mv baac mbuo mingh lengh deix se hnangv mbuo nyei fin-youh nzengc, mbuo longc gau mbuo taux wuov youh baac mbuo zuqc fin-youh dingh buangv duqv zoux gong, duqv mingh nyungc, horpc zuqc mingh lengh nyei dorngx fai horpc zuqc dingh nyei, mv baac wuov mv zeiz dingh weic mbuo ganh nyei eix, mv lorz Tin-Hungh aqv. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo yaac duqv siang lingh wuonh nyei qaqv yiem lengh weic haih duqv zorqv hnyouv taux lingh wuonh, hnamv taux Ziouv nyei eix yiem mbuo nyei maengc. But we also need times of spiritual renewal, times when we turn our hearts and minds toward God and seek His way for our life. Mbuo mangc naaiv, mingh lengh nyei dorngx fai mbuo mv daaih, dorh zunh nzunc mv daaih taux zanc baac se gengh fiev mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo. Mv zeiz weic mbuo ganh aqv. Hnangv nor se gorngv mbuo gengh zien hiuv duqv Giduc nor, ninh nzuonx hnamv mbuo. Ninh guangc jienv njang-laangc guoqv daaih lorz mbuo, daaih guangc mbuo nyei zuiz, daaih ceix en bun mbuo, daaih njoux mbuo. Hiuv duqv ninh norm mienh dingh nor, mbuo ziouc oix zuqc gengh maaih sienx fim, yaac gengh oix zuqc ngorc Ziouv, yaac caux sienx Ziouv nyei mienh maaih jiu tong. Meih maiv daan tengx meih nyei hmuangv doic hnangv, mv baac meih yaac oix duqv buatc gauh hlo jiex nyei orn-lorqc. Naaiv se caux sienx Tin-Hungh nyei hmuangv doic duqv nyei yietc liuz nyei orn-lorqc. Naaiv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh se mbuo horpc zuqc lorz qangx daaih juangc jienv fu-sux ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, benx jauv hmuangv doic. Haaix dauh ndortv naanc mbuo yaac gengh maiv maaih ziangh hoc mv benx nyungc, mv baac haih zorqv duqv cuotv ziangh hoc nyei, mbuo mingh tengx fai mbuo yaac mingh orn hnyouv. Zorqv duqv ziangh hoc, mbuo yaac jauv daux gaux weic mbuo mingh duqv. Tin-Hungh nyei eix se maiv zeiz oix mbuo sienx ninh, ninh ziangh naaic dorng aqv. Hnangv Ziouv Yesu nyei sai-gorx caux Ziouv Yesu mingh gau buatc, ninh gorngv buatc Mose mbuo, Li^yaa ninh gorngv, mbuo mv zeiz, mbuo jangx duqv mbuo gorngv gau taux naaiv, ninh buatc wuov, buatc Mose, Li^yaa, caux haaix dauh mbuo wuov, ih zanc ninh gorngv gau taux naaic nyei jangx zuqc. Liuz aqv, Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx, mbuox ninh nyei sai-gorx gorngv mbuox Yesu, Let us make a dwelling fireplace, bun mbuo zoux norm, zoux jauv daaih bun norm dauh yiem, bun norm dauh yiem, bun norm dauh yiem. A'leiz mbuo daaih taux naaiv zoux naaiv, mbuo mv zuqc zoux mingh haaix nyungc aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie zipv Yesu zoux yie Njoux Ziouv liuz aqv, daaih hnangv nor, daaih hnangv nor yiem, mv baac Tin-Hungh oix mbuo haih hlo jienv mingh, mv zeiz hnangv nor yiem. Gorngv mbuo daux gaux weic laanh, liuz yaac mingh orn hnyouv laanh, buangh zuqc nyei, mbuo juangc jienv mingh zoux leiz-baaix ceng Ziouv. Lengc jeiv nyei hnangv ih hnoi naaiv juangc jienv nyanc zingh hnaangx naaiv, Tin-Hungh Ziouv Yesu ninh liepc daaih nyei lingc. Ninh gorngv heuc mbuo hnangv naaiv zoux mv dungx la'kuqv. Mv baac mbuo mv daan mbuo miss mbuo nyei wuov, taux leiz-baaix hnoi mbuo mv duqv zoux leiz-baaix, mv baac Ziouv Yesu hanc mbuo mv duqv guangc dongh wuov nyanc zingh hnaangx naaiv. Mv baac norm-norm hnaangx da'yietv norm leiz-baaix dongh norm hnoi daaih jienv zuqc maaih mbuo Ziouv juangc zingh. Mv baac maaih deix mv bieqc hnyouv daaih dongh norm hnoi yaac daaih ganh daaih dorh mingh ganh bun. Mv baac mbuo mienh nyei leiz-baaix mbu'ndongx nor, yie haiz taux norm leiz-baaix gorngv taux norm leiz-baaix naaic, mbuo caux Ziouv maaih buonc juangc jienv nyanc hnaangx. Yie mbuo maiv haih zoux nyungc fai maiv haih gaax leiz-baaix dorngh. gorngv, mingh leiz-baaix dorngh daaih jienv nyei oc, Ging-Sou gorngv mbuo mv dungx guangc benx. Mv baac dongh wuov lengc jeiv ninh caux Ziouv juangc zingh nyeic zingh hnaangx nor yaac aengx maaih i jienv. Mingh leiz-baaix dorngh jienv, mv baac norm nor yaac aengx jienv. Ziouv daaih haic jangx mbuo, oix zuqc hnangv nor zoux, duqv la'kuqv. Gorngv leiz-baaix nor deix, gengh maaih emergency nor, gorngv mienh muoz-doic mbuo gengh cuotv jienv ziangh hoc nzuonx daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei leiz-baaix maaih taux 500 mienh, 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 mv baac mbuo daaih deix leiz-baaix 100 mienh cuotv zanc mv hangx baac, liuz mbuo maaih duqv 20% mienh daaih zoux leiz-baaix. Mv baac gorngv mbuo zaah mangc nyei naaiv Meiv Guoqv nyei nor, daaih zoux leiz-baaix naaic, in United States of America, about 42% daaih zoux leiz-baaix. Mv baac lengc jeiv mbuo ganh Iu-Mienh, mv gorngv Iu-Mienh ganh norm dorngx, mv baac mbuo ganh gu'nyuoz daaih zoux leiz-baaix zoqc gau. Yie mbuo ganh fu'jueiv yaac mv daaih. Liuz aqv, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Liuz mbuo lauh lauh taux nzunc nyei gorngv nzengc, gorngv maaih ba'laqc mv daaih dongh naaiv gaax leiz-baaix dorngh nyei haic, nzengc haaix dorngx jauv. Leiz-baaix dorngh naaic maaih haaix nyungc jienv zoux haaix nyungc naaic deix mienh norm witv kaac fai gorngv taux mbuo, mv baac mbuo mv jangx mv duqv. Mv baac ga'nyiec nyei maaih haaix nyungc haiz diqv dien hnangv zungv mv haih benx, aengx oix heuc norm mingh muangx longx deix, yie oix mingh norm dorngx naaiv haiz liuz jangx jienv. Liuz mv baac mbuo ganh gu'nyuoz leiz-baaix nyei jauv naaic maaih haaix nyungc naaic mbuo yaac gorngv zuqc zuqc mv baac mbuo yaac mv jangx. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, yie mv zeiz gorngv mbuo haaix dauh mv baac tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo yietc zungv za'gengh jorm hnyouv nzuonx daaih lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh, nitv fatv ninh, laanh tengx laanh ceix doic faaux yiem sienx fim. Ging-Sou waac gorngv deix naaiv, daux gaux dongh wuov mbuo deix hnaangx nyei cuotv ndaangc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic, ih hnoi bun yie mbuo duqv juangc jienv hoqc meih nyei zingh nzengc nyei doz, juangc jienv ceng meih. Nzunc baav yie mbuo funx gorngv mingh zoux leiz-baaix mv jienv, yie mbuo maaih ganh nyungc zuqc jienv. Da'baaix hnoi yie mbuo zuqc mingh da'laatc, mingh nzox lui-houx, mingh japv miev, mingh zoux yie mbuo nyei ganh diuc jauv weic zuqc mv zeiz leiz-baaix nyei hnoi, zoux gong nyei hnoi yie mbuo yaac mv duqv hitv. Fai maaih deix daaih hitv benx aqv, mv norm hnoi mv baac mingh zoux leiz-baaix ziangh hoc caux buoz-ndorm. O Ziouv aac, tov meih tengx yie mbuo, yie mbuo maengc ziangh jienv fai yie mbuo qiex tauv jienv fai yie mbuo duqv jienv lui-houx fai yie mbuo ziex yie mbuo biauv, mbuo jaa-dingh jaa-dorngx, mbuo zinh nyaanh naaiv yietc zungv yiem meih Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ziouv ganh ceix bun yie mbuo daaih, tengx yie mbuo mv duqv la'kuqv meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo zuqc ceng meih, zuqc taaih meih, zuqc gapv zunv ceix sienx fim laanh ceix laanh faaux oc. Dorh siex Ziouv aac, se gorngv haaix dauh maaih ba'hnyouv, maaih baengc tongx, maaih liouh-lamh, tov Ziouv Yesu ganh tengx, bun meih nyei njien-youh orn-lorqc, bun meih hnamv njiec taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo yietc zungv hnamv Ziouv, nitv fatv Ziouv. Yaac taux leiz-baaix hnoi yie mbuo zungv zuov duqv taux norm hnoi nzuonx daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei oc. Dorh siex yie mbuo daux gaux dengv Tin-Hungh Yesu nyei mbuox. Hnangv nor mbuo wuov, laengz zingh mbuo dorh maaih maengc ziangh jienv aengx maaih buonc duqv caux Ziouv juangc dieh, cingx naaic ndorm. Gunv mienh muoz-doic mbuo yiem nzunc wuov deix naaic, mbuo mv maaih njuov hnangv mbuo mbenc duqv maaih yiem naaiv leiz-baaix dorngh wuov deix, mv baac gunv mbuo mbenc haaix nyungc njuov yaac jangx taux maaih buonc hnangv benx Ziouv Tin-Hungh liuz daaih nyei ngaengc waac. Ziouv Yesu zuqc maaih wuov muonz ninh zorqv njuov daaih ninh laengz zingh Tin-Hungh, ninh yaac zorqv zaanv ninh diuh wuom bun ninh daaih gorngv, gorngv naaiv deix wuom se benx beiv hnangv ninh nyei sin, meih liouc cuotv daaih guangc liuz ninh maaih nyei zuiz. Haaix zanc mbuo nyanc, haaix zanc mbuo hopv, mbuo zoux se weic jangx taux mbuo nyei Ziouv Yesu. za'gengh yiem ih hnoi. Mbuo horpc zuqc caux jangx taux mv baac mv norm a'leiz mbuo jangx taux ninh nyei siouc souv, ninh nyei siou-sing, ninh nyei zuqc diemv ninh nyei kouv-laitc weic mbuo nyei zuiz. Ziouv aac, mbuo laengz zingh haic. Ih zanc mbuo yaac oix caux Ziouv maaih buonc gamh nziex nyanc singx hnaangx, dangh taux Ziouv siouc kouv nyei siou-sing. Se gorngv Ziouv meih mv daaih lengc jeiv ginv yie mbuo, bun yie mbuo duqv benx bungx nqoi mienh, yie mbuo yaac mv maaih jauv haih duqv njoux. Ziex nyungc buoqc zaangc nyei zienh daaih liuz daaih daic aqv. Mv baac maaih Ziouv Yesu daaih liuz, mbuo nor maaih ba'nanc daaih ziangh jienv. Meih dongh ziangh jienv dauh Ziouv, mv zeiz daic liuz yiem, yiem wuov zoux gem wuov dauh. Weic naaiv yie mbuo sienx kaux meih, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo caux Ziouv juangc dieh nyanc mv donx singx hnaangx, se jangx taux Njoux Ziouv Yesu siouc kouv weic yie mbuo nyei zuiz nyei siou-sing. Yie mbuo maaih buonc caux Ziouv, mv zeiz gorngv yie mbuo benx dunh yunh, mv baac yie mbuo sienx duqv Ziouv nyei bun nziaamv nzaaux yie mbuo zuiz, bun yie mbuo duqv benx bungx nqoi nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh njoux mienh. Dorh ziex oc Ziouv aac, yie mbuo naaiv daux gaux yiem Njoux Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Se gorngv mbuo maaih siang-sienx nyei mienh, maiv gaengh bieqc hnyouv gorngv nyanc singx hnaangx nyei leiz weic haaix nyungc nor, ninh mbuo yaac mv zuqc zorqv daaih dorh mingh nyanc. Ninh mbuo ziouc hiuv duqv maaih nyei leiz. Mv zeiz gorngv mbuo jiex liuz leiz daaih nyanc duqv se mv zeiz. Mv baac mbuo ganh maaih personal relationship caux Tin-Hungh, mbuo nyanc duqv, duqv daaih mbuo ganh daux gaux caux Ziouv jiu tong, maaih zoux dorngc fai mv bun Ziouv yaac mbuo nyanc bun Ziouv. Maiv zeiz liuz mbuo zorqv daaih nyanc dongh njuov naaiv se beiv taux Njoux Ziouv Yesu nyei sin, mbuo lomh nzoih nyanc oc. Mbuo maiv da'nyeic kang wuov, benx a'ngunc wuom. Ba'siqv naaic se beiv taux Njoux Ziouv Yesu nyei nziaamv, ninh zuqc liouc cuotv daaih, liouc zuoqc mbuo, bun mbuo guangc mbuo zuiz nor, mbuo duqv daaih, mbuo nzoih hopv oc. Amen. Laengz zingh Ziouv, Ziouv aac, bun mbuo duqv maaih buonc caux Ziouv juangc dieh nyanc hnaangx nor. Naaiv fingx hnaangx, naaiv Ziouv nyei kuv en-zingh gengh longx haic bun mbuo. Tengx mbuo mv duqv la'kuqv nyei Ziouv Tin-Hungh yietc liuz hnamv gorx mienh, yaac guangc zuiz bun